Atención, nuevo complemento para extraer el sonido de tus aplicaciones con facilidad. Este complemento se llama extractor de audios. Vamos a checarlo. Menú, plugins. Extractor de audios. Lista de aplicaciones. Aquí les explico rápidamente la interfaz. Aquí Lista de aplicaciones. está el nombre del complemento. Buscar aplicaciones, cuadro de edición. Está un buscador para buscar las aplicaciones a las que le quieres extraer los audios. Todas las aplicaciones, lista desplegable. Aquí está una lista. Todas las aplicaciones. Aplicaciones instaladas. y aplicaciones instaladas. En todas las aplicaciones van a estar aplicaciones instaladas tanto como aplicaciones del sistema. Por ejemplo, voy a extraerle los sonidos a Telegram. Lista de Drive. Aquí buscamos, bueno, aquí. Play Store. Ajustes. Bueno, Meet. Voy a extraerle a Meet. Presionamos. Extractor de audios. Y aquí se muestra otra ventana. Encontrados 45 archivos de audio. Aquí nos dice los archivos encontrados. 0pv grande OGG. Y aquí comienza la lista. Para reproducir uno por uno, hacemos clic en cada uno de ellos. 3SOGG, 1HXMP3, 1EOGG. Y para seleccionarlos mantenemos presionado. Ahí se mantuvo presionado. Y si queremos seleccionar todos, damos en el siguiente botón. Seleccionar todo botón. Aquí. Volver botón. Y pues para guardarlos damos en encontrados, descargar seleccionados botón. Descargar seleccionados. Y listo. Estos se van a guardar en carpeta Download, Hiesu Materials y extractor de audios. Lista de aplicaciones. Y si no hay Control 1 y 5 botón para grabar botón. Y si no hay ningún audio en esa aplicación que hiciste clic, pues fácilmente te va a decir, no hay audios para esta aplicación. Este complemento lo pueden encontrar en Telegram para las personas que están suscritas en canales como este, especialmente en los de complementos para Hiesu, temas de sonido, etc. Así que pues bueno, bye bye y hasta el siguiente video.